Pathian bia hmun hnih ah ka rel lai i pakhat cu Efesa ngan panga a hme 16 a si lai. A pahnihnak cu Efesa ngan pali a hme 27 si lai. Ka vun rel colh lai. Efesa ngan panga a hme 16. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Khuachia cu caan ṭha pe hlah. Efesa ngan pali hme 27. Khuachia cu caan ṭha pe hlah ti kha a si. A tlangpi bantukin chim ka duhmi cu caan-chia lakah caan-ṭha kan hmuhmi te hi Satan kut cungah phakter hrimhrim hlah usih. Zeicahtiah Satan cu kanmah fir duh, hrawh duh, thah duh ah a rat caah Caan-chia lakah caan-ṭha kan hmuhmi hnikhat te hi Satan cu pe hrimhrim hlah usih. A kan fir dih lai, a kan hrawh dih lai, a kan thah dih lai ti kha kan tlangtar ah khin hei si sehlaw ti ka duh. A pakhatnak ah a chia a ṭha kong hi ka vun fianter ta lai. Zeithil hmanh hi a chia thlu in a ṭha thlu kho lo. Tahchunhnak ah, keimah caah a ṭha ngaimi minung kha mipa pakhat caah cun a ṭha lo ngai kho. Cu ve bantukin keimah caah a ṭha ngaimi party, ka duh ngaimi party kha midang pa caah cun a ṭak ṭha lo kho ko. Cun keimah caah caan-chia a rak simi kha pakhat pa caah cun caan-ṭha a rak si kho ko. Asina belte in atu kan nikhua le kan can tu hi cu mi zei paoh kan caah a ṭha kho lo. Voi tampi cu innchungkhar pakhat caah caan chia kha chungkhar pakhat caah caan ṭha a cang kho ko. Cun miphun pakhat ca i caan chia kha miphun pakhat ca cu caan ṭha a rak si kho ko. Asinain atu kan caan hi miphun pakhat ca lawngah a si lo. Vawlei pumpi ca hrimhrim ah hin caan chia hrimhrim a si ko ti hi ka hmuh, ka zumh. Tahchunhnak ah ralkap cozah chan kan timi kha khattelei kap ah kan taksa caah caan chia ngaingai a rak si. Kan thinlung re a thei. Kan ei kan din kong ah hannak kan tong. Kan sipuazi kong tiang ah hannak kan tong kan ti lio ah khattelei kap ah caan ṭha a rak si ve nak cu mi tampi ramthumnak ah kalnak innka a rak ong ṭhan. A chia kan timi kha a ṭhatnak a tampi a rak um ṭhan. Cun kan taksa lio ah kan taksa caah a ṭha lo kan rak ti lio ah khan kan thlarau caah donkhantu zeihmanh a rak um lo. Zeicahtiah cun thlarau lei he aa pehtlaimi program vialte tlamtling tein kan rak tuah kho ko. Le sihmanhsehlaw atu ka chim cang bantukin atu kan chan hi cu chungkhar pakhat ca lawng a si lo, Khrihfabu pakhat ca lawng a si lo, miphun pakhat ca si lawng a si lo, kan Kawlram pumpaluk, kan vawlei pumpaluk ca in a chia hrimhrim ko ti hi kan dihlak nih kan theihmi a si. I atu nakin chan chia hi taksa ca siseh, thlarau ca siseh, kan chan chungah hin kan ngei ti lai kan ngei ti lai ti zong ka zum lo i Bawipa zong nih cu bantuk caan chia hi cu umter hrimhrim hlah seh ti zong kan thlacamnak a si. I kan taksa caah lei ah kan taksa lei in kan chim si ahcun caan chia a sinak cu kan fale vialte kan naule vialte sianginn an kai kho lo. Hi nih hin zei tluk tiang dah harnak a kan pek lai ti cu ahohmanh nih kan chim kho fawn lo. Hi kan fale sianginn kai khawh lonak hi keimah innchungkhar ca lawng si lo, kan Khrihfabu ca lawng si lo, kan Lai miphun ca lawng si lo, Kawlram pumpuluk ca si dih. Kan i khat dih. Pakhatnak. A pahnihnak, kan taksa ca ṭhiamṭhiam ah kan pawcawmnak caah hin a si. Khualtlawn khawh a si lo. Cun rian zong hi hmuh har ngaingai. Atu hi thla sarih thla riat chung kan vun lut cang i kan Khrihfabu dirhmun kan zoh tikah kan hmailei i thlali thlathum thlali kan vun kalmi ah khan cun kan vun i ning deuh nain atu a thla sarih a thla riatnak lei ah hin kan Khrihfabu zong a kan hlat ngaingai in kan hmu. A cheukhat cu thawhlawm pek awk taktak hmanh khi a ngei lo kan um i kan thawhlawmpi zong hi atu tiang ah hin nikum nakin a zaw ngaingai in kan thei. Thlariat thla, thlahra thla tiang, August, sorry, October thla tiang kha kan zoh tikah nikum ta nakin 34 leng kan zor i atu thla hleikhatnak atu sorry thlariatnak thla tiang kan thlahranak thla tiang ah kan cun a zor ngai ah kan cang. Le cu chinchap i cabawm hna a vun rat tikah khan i member hna cung nan rehtheinak vialte kan hngal i cucaah hika zawn hika hmun ah hin vun chim ka duhmi cu zei bantuk cabawm ra ai kun na pek khawh lo zongah khan rak in he hrim hrim hlah. Na ngeih lomi pi kha zeitin na pek khawh lai. Cun kan sa secretary in thong a vun thanh cang bantuk khan atu ah hin sungkhor cio zongah khuasak tuntuknak kong ah siseh, sikhan le sizung kainak kong ah siseh, i kan harnak tete a um lai i cucu kan in hmuh piak kho hna lo, kan in theih piak kho hna lo. A ruang cu i chawh khawh le i len khawh kha a si lo caah khan a si i cucaah zaangfah tein a zei kongkau ah harnak a ummi kan um sual lai kun. Khrihfabu hi nu caan pa caan ah dir ko usih. Khrihfabu hi nu nu caan caan pa caan ah ruat ko usih law kan sining kha rianṭuantu hna sinah thlangfang tein hi zeihmanh kawhol cun ana hmu um lo tein chim ko usih law Khrihfabu nih kan chiat kan ṭhat hi kan in hrawmpi hna lai ti te zong kha hika hin chim ka duh. Ka chim cang bantuk khan kan fale kan naule hna sianginn an kai khawh lo kha cu um selaw a zing a zan thaithawh zan riak kongkau hrimhrim ah khan kan lungre a thei lai i cucaah kan chiat kan ṭha te hi i theiter usih i hrawm kho hna usih. Kan ngeihmi cheu zong facang pawng khat zong kha a cheu a cheu te zong in i hrawm khawh i zuam hram usih ti kha chim ka duh. Kan chan hi a chia ngaingai. Cun thlarau lei zong in chan chia ngaingai ah kan um. Tu ka chim cang bantuk khan ralkap chan ah khan taksa le chan chia si kan ti nain pumh a um lo a si lo. Kan i pum kho. Crusade kan tuah kho, camping kan tuah kho. Atu cu Khrihfabu kan program vialte kan hrawh dih. Hmunkhat ah kan i pumṭi khawh lonak hi thla sarih atu ah thla riat chung kan mun lut cang. Cucaah ka thinlung ah ummi cu Profet Amos nih Amos ngan pariat a me 11 12 i thawngṭha mangṭam a timi kha atu hi kan si ko ti hi ka zumh. Hremnak ruangah a si lo, zawt ruangah a si lo. Atu ah atu kan chan hrimhrim hi thawngṭha mangṭam a tlung taktak ko ti hi ka zum ngaingai, ka pom. Thawngṭha ngaih kan duh zongah kan ngai kho lo. Thawngṭha chim kan duh zongah kan chim kho lo. Cucaah langhter ka duhmi tu cu atu kan chan hi atu kan chan hi zei bantuk miphun, zei bantuk chungkhor, zei bantuk Khrihfabu kan ca zongah, zei bantuk biaknak kan ca zongah taksa thlarau in chanchia a si hrimhrim ko. Kan dihlak chanchia chungah kan um ko ti ka si. Cu bantuk chanchia chungah ka chan ṭha kan hmuhmi hni khat te kha kan hman thiam lo i Satan kucung kan phakter ahcun caan chia chinchin ah a chiami chinchin ah kan kal lai caah caan ṭha kan hmuhmi ni khat te kha Satan pekhin lo tein hmang thiam i zuam hna hram ko hna usih ti kha chim ka duhmi cu a si. Cucaah caan chia lakah caan ṭha kan hmuhmi kha thil pathum in hman ding ah hin sawm kan duh hna i a pakhatnak te ah na thlarau caah rak hmang hram ko ti kha chim ka duh. Caan chia kan ngeimi lakah caan ṭha kan hmuh khawhmi pakhat cu online thawngṭha chimnak kan ngeih khawhmi hi a si. Cucaah Khrihfabu kan ngeihmi online thawngṭha chimnak a si zongah cun a dangdang nih an ngei an tuahmi online thawngṭha chimnak a si zongah caan chia na ngeihmi chungah caan ṭha kha kha rak lak in thawngṭha ngaihnak ah khan rak hmang ve law ti kha chim ka duh. Caan chia kan ngeihmi chungah khan caan ṭha kan ngeihmi kha Pathian bia ngaihnak lawng si loin thlacamnak ca zongah khan hmaan i zuam hram hna usih. Nikhat ah suimilam 24 kan ngeihmi chungah hin zeitindah caan kan hman thiam lai ti kha kanmah tein i tawlrial a tawlrial zia kan thiam ding kha chim ka duh ngaingai. Moses hi kum 120 a nung i cu kum za le kum kum 20 cu kum 40 kum 40 kum 40 in ṭhen thum ah a ṭhen i caan a hman. A hmasa kum 40 hi Pharaoh inn chungah Pharaoh fimnak cawnnak ah a hman i a vun changtu kum 40 a lai kha Jethro he ramlak ah kum 40 a hman i a donghnak lei kum 40 kha a mi Israel mi hruainak ah Pathian caah thetse ram chungah caan a hman. Cucu lamkaltu ngan pasarih ah khan ṭha ti kan hmuh. Phundang kan chim si ahcun Moses a nunnak ah hin a nunnak cheu thum ah cheukhat hi Pathian caah a hman i cheu thum ah cheu hnih hi amah caah a hman ti kha kan hmuh i i mah Bawi Jesuh nih cun Johan 6:27 ah khan hi a rawk khomi caah si loin a rawk kho lomi caah caan hmaan thiam u a kan tinak kha kan hmuh i cucaah caan chia lakah kan um i caan ṭha kan hmumi kha zeitindah Pathian caah kan hman lai i kan thlarau nunnak caah kan hman lai ti tu kha ka hei chim duh deuhmi cu a si. Anai ah khan Facebook in tuanbia pakhat Laikhom timi ah khan an chimmi kha ka theih i cucu caan hmannak kong ah khan chim ka duh. Laikhom timi ah khan nupi pali a ngeimi siangpahrang pa kong an chim. I nupi pali a ngeimi siangpahrang pa a um i a nupi lakah hin a palinak pa hi a dawh bik an ti. A can nih ngeihchunte kha a palinak pa cun a pek i a palinak pa a duhmi vialte kha tlinter ai zuam an ti. Cun a pathumnak pa hi a duh ngaingai ve nain a palinak pa nakin a duh lo deuh. A pathumnak pa hi Innpa chakthlang le hawikom nih an thangṭhat bikmi a nupi a si i amah zong nih a hawikom le a innpa chakthlang lakah aa chor bikmi a nupi a si i an ti. Cun a pahnihnak a nupi hi a daw set lo. A pahnihnak nupi ca hin chan zong a pe set lo an ti. A pahnihnak a nupi a duhnak zong hi a zul tuk lem lo an ti. Cun a pakhatnak a nupi chinchin hi cu a dawt lo bikmi a si i chan a pek lo bikmi a si i a duhnak a zulh lo bikmi a si an ti. Voikhat cu cu siangpahrang pa cu thih ding dirhmun a phak tikah a nupi le cu a au hna i a dawt bikmi a can vialte a pek dihmi a duhnak a zulh bikmi a nupi a palinak hi ka thih tikah na ka zulh lai a ti i a sawm an ti. Asinain a nupi palinak nu nih khan a dawt bikmi nih cun ah sorry si kan zul kho hrimhrim lai lo tiah a ti an ti. I a pathumnak kha a va fuh ṭhan tikah au ṭhan i nang tal nih na ka zulh lai a ti. Ah sorry si nupi dang ngei va, va dang ngei ka duh kan zul kho lai lo a ti an ti. I a pahnihnak a dawt setsai lomi kha a va ti ṭhan tikah thlan tiang cu kan zulh khawh nain than pin lei tiang kha cu kan dawi kho ti lo a ti an ti. A donghnak i a dawt lo bikmi, can a pek lo bikmi, a duhnak a zul lo bikmi a pakhatnak a nupi tu nih khan cun kan zul ko lai ee, thlan pin tiang kan zulh ko lai ee a ti an ti. Le cucu an vun langhter tikah a nupi pali a duh bikmi, can a pek bikmi, a duhnak vialte a zulh diktu kha a taksa nunnak a si, a pumsa duhnak a si an ti. A pahnihnak aa chor ngaingaimi kha a rengh, a yaṭhu, a siningpi kha a si an ti. A pathumnak a pahnihnak a simi kha a dawt setsai lomi kha a innchungkhar an si. Kan thih ah hin a kan zul kho bikmi cu kan nupi le kan fale kan innchungkhar an si i thlan tiang lawnglawng an kan zul. A dang kan ngeihmi thilri vialte le kan sining kan yaṭhu vialte kha cu thlan tiang hmanh hi a kan zulhmi an um lo i kan thlarau nunnak tu hi thih hnu pinlei thlan a pinlei tiang a kan zultu a si an ti. Tuak law can kan pek lo bikmi a duhnak kan zul lo bikmi tu kha thlanpin tiang a kan zul khotu a si i can kan pek bikmi le kan i chawr bikmi kha thlan tiang hmanh khi an kan zul kho lo i thlan tiang a kan zul khomi cu kan innchungkhar kha an si ti kha a si. Le cucaah a pakhatnak te ah hin chan chia lakah chan ṭha kan hmuhmi kha a pakhatnak ah kan thlarau thih hnu thlan pin lei a kan zul khotu ca tiang ah khin pe kho u selaw a pahnihnak ah kan innchungkhar caah hin chan kan pek ding hi a si ko ti kha a si. Cun a pahnihnak ah cu ti i chan chia lakah chan ṭha kan hmuhmi kha hi kan takpum caah hin hmang u selaw ti ka chim ka duh ngaingai. Atunai ah Efesa panga 16 ka rel i 17nak ah khan mirhrut bantuk si, si ti hlah u. Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi ah khan caan hmang u tiah a ti i cu Pathian nih a kan duhpiakmi nunnak kha Thessalon cakuat pakhatnak a ngan pali a hme pathum pali ah khan a chim i cucu zeitin a si tiah cun nan pum hi ukthiam i zuam u, thianter i zuam u, upat i zuam u. Cuticun cucu Pathian nih an duhpiakmi hna a si ti kha a si i a pahnihnak ah caanṭha kan ngeimi hi kan taksa rawhralnak ah si loin kan taksa a ṭhatnak ding ah khan kan kan hman ding hi a si ti kha a si. A pathumnak cu caanṭha kan ngeih caanchia lakah caanṭha kan ngeimi hi mi harsa hna caah mi thilrit chawnhnak ah hmang u sih ti kha chim ka duh. Cucu atukum kan tlangtar Galati ngan paruk a hme pahra ah khan a um i caanṭha nan ngeimi kha midang ṭhatnak caah hmaan i zuam u law a hlei tein zumhnak lei i nan unau a simi ah khan hmang u tiah a kan ti. Holh dang deuh in kan chim si ahcun caanchia lakah caanṭha kan hmanmi kha sual tuahnak ah si loin cun mi kong ceihnak le mi ṭhatlonak ceihnak ah khan si hin lo tein caanchia lakah caanṭha kan hmumi kha zeitindah kan minung hawile hna caah kan bawmh kan chan kho hna lai ti tu in kan hman deuh ding hi a si. I keimah khuatuak in ka tuak i tonmi cu Malai upa pipi ka um a har tiah an vahmi hrimhrim khi ka khuaruah cu a har. Ka um a har tiah hika ah an va vah i mi nih an va to komi khi ka hmuh hna tikah khin ka sia a rem lo. Ziah mah pa hi a mit a ṭhat ko ṭung, ca a rel khawh ko ṭung ah Bible ca te zong a rel lo. A si zong a thla zong thla te zong a cam lo. Malai upa pipi ka um har ti i dawrtlang hna i va ṭhut i mi innleng hna i va ṭhu va to i va um khi ka siarem lo ngai. Ka hei chim duhmi cu zeikong zeikong kan ceih ka ti duhnak a si lo. A taktak ahcun caan chia lakah caan ṭha kan hmuhmi hi pakhatnak ah Pathian he kan i pehtlaihnak ah hmang u sih law, cun kan pum hrawhhralnak ah hmang hlah u sih law, cun a pathumnak ah kan minung hawile hna caah zeitindah caan kan hman khawh lai ti hi kan hman ding hi a biapi ngaingai. Tunai ah khan kan hannak kong kha ka chim cang. Khua ka ruahmi pakhat cu atu hi tluk caan har lakah kan um i thawhlawm pek awk hmanh khi kan ngei lo. Cun a lenglei bawmhnak a rami paohpaoh pek ding chinchin cu kan ngei hrimhrim lo. Asinain khattelei khua ka ruahmi cu hi bantuk caan har lakah kan kan caan har lakah kan um i phaisa kan hal lio te i Pathian ca i fangkhat fanghnih te pek khawhnak kan ngeihmi hi a taktak ah caan ṭha a si ve ko lo maw? Hi bantuk kanmah hmanh kan har kan ti lio i midang bawmhnak an rat lio i ah khan zai lo te kan ngeihmi te facang pong khat maw phaisa fang ko fang hra te maw midang ca kan pek khawhmi zong kha caan ṭha a si ve ko lo maw? Khattalei kap cun cucu Pathian nih nuhmei nu thawhlawm a cohlan bantukin a cohlan ve hrimhrim lai ti ka zum ko. Ka vun nawl ṭhan rih lai. Hi tluk can har lakah kanmah te hmanh zeidah kan ei lai, zeidah kan din lai kan ti lio ah kan fale zong zeihmanh kan ti kho hna lo lio ah Pathian ca i pek khawhnak caan ṭha a vun ummi khi i lawmh tuk ding si ko lo maw? Kan innpa kan chakthlang i kan Khrihfabu i kan miphun lak i mihar caah peknak caan ṭha a ummi khi caan ṭha taktak a si ko lo maw ti hi ruah lo awk a ṭha lomi thil ah a si. Cucaah kan biadonghnak lei ah chim ka duh. Caan chia lakah caan ṭha na hmuhmi hi Satan pe hrimhrim hlah. Caan chia lakah caan ṭha na ngeihmi te ka ngeihmi te hi Satan pe hrimhrim hlah usih. Jesuh nih pei chim cu. Anih thamtham cu nan sinah rat tikah fir duh, hraw duh, thah duh a pei a rat cu. kan ti. Kan Baibal ah Satan caan ṭha a rak pe sualmi minung pahnih an, an kong a tawi te ka chim lai. A pakhatnak Evi si. Eden dum ah. Satan kha caan ṭha a pek caah Satan nih a thinlung a fir. Eden dum chungah a ummi a lai i ummi thingkung cu hlan i thihnak mit in a rak zoh tawnmi Pathian zong nih nan ei ahcun nan thi lai a rak timi kha Satan nih a thinlung a fir tikah cun thihnak in zoh ti loin nunnak in a zoh i nunnak hmanh ahcun Pathian lawhnak in a zoh i Pathian lawhnak hmanh cu fimnak in a zoh tikah Satan nih a thinlung a firpiak tikah Pathian he an i pehtlai in a rawk. An i ṭhen. I ṭhen cu thih a si. Cun a pahnihnak pa cu Solomon a si. Vawlei cungah a fim bikmi. Baibal nih cun amah chan ah, amah hlan ah siseh, amah hnu ah siseh, Solomon bantuk mifim an chuak ti lo a ti le. Ka ruahnak ah in Solomon hi atu scientist nak hmanh in fim deuh dawh in a um. Zeicahtiah cun saram kong vialte chim kho dih, thingkung kong vialte chim kho dih. Phungthluk bia thongthum a ṭial. Vawlei cungah phungthluk bia thongthum a ṭialmi cu an um bal lai lo tiah ka zumh. Kan nun chung cio in phungthluk bia pakhat ahohmanh kan chim kho lo. Cu tluk in a fimmi pa cu Satan kha caan ṭha a pek. Permit a pek. Cucu a nupi le hna an a nupi le hna kha an an Pathian biaknak nawl a innchungkhar luhpinak permit a pek. A pahnihnak ah a innchung ah a nupi le hna Pathian an biaknak nawl a pek hna tolerated biaknak nawl a pek hna. A pathumnak ah amah hrimhrim cu biaknak cu ai tel ve. Cucaah siangpahrang pakhatnak a ngan 11 na rel a si ahcun cu ramdang pathian hna nih cun Solomon kha a lung an fir a ti. Ramdang pathian hna nih cun Solomon kha a lung an fir tikah Jehovah Pathian biak ti loin Ammon mi pathian, Moab mi pathian siasalnak kha a biak ee ti kha Cathiang ah ai ṭial i cu ruangah a thinlung a fial lawng si loin a ram kha a hrawh i Solomon a fapa chan ah a ram kha ṭhen hi ah ai ṭhen i Jesuh chan tiangah zeitluk in dah an i huat ti ahcun Judah mi le Samaria mi cu an hmanmi khokheng tiang kha i hrawm duh ti lo tiang an phan. Cucu Solomon nih caanṭha a ngeihmi te Satan a rak peknak kha a si i cucaah ni thaizing ah hin kan donghnak bik ah chim ka duhmi cu Canchia lakah a ummi kan si caah caanṭha hmuh hi a har ngaingai. Cu kan hmuhmi caan ṭha hmanh kha Satan kan pek sual a si ahcun a chia chinchin ah kan phak lai caah kan caan ṭha hi Satan pe hram hlah u si ti kha chim ka duhmi a si. Pathian bia theitu nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh.